Hih tengah a blue te Matu maw. Kua tengah a sante Zomite maw. Ni Vung, live khah phot i ngei, den ciang soi taw i ngei, na ngak phot o. Tu le khua zing, khua zing zo lo diam mate. Lut kik maw. Na non se dia tua. Ai hang. Lai, ai lai ah, na. Kipan kik ni ci ziau. Zomi FCB le Matu. Tua mah hi lo maw le? Ya, a sante ei mite. Tua i a goalkeeper uh hua red card ngah pen pasak nawn dah leu ei di. A lungsim sia luai ve. Tua pa kik le bel buai leuleu di. Ma la kik sawm ui lo dia ua teng om hi ve. Ma pa hi ei, red card a ngah ua a khuk khoikhoi pen. Gilo velvul mahmah se. Sawt vei na len zo ngel ve, khut kham tuak tu mai lo maw. Tute ma tute. Ya, ei mite. Chin Star lam ten complain le lo. Complain leuleu e. Disqualify sa pen. Amau disqualify le amau final ka jo cheng wa ma. Lo ba. Buai buai sang. Penalty suisak ziau leu e. Tua zo zo hi ziau. Tua dan hi thei lo di maw. Lim te tak e. Duai ta maw. Kap Mung note, Kap Si Mung note gel ye ya. Ya, Benjamin nu. Benjamin. Benjamin hiang ki en, en pa ko. Referee te om lo pia. Referee te sia maw le. Ei a kisui dia kiging kei in na cia le maw. Kikum kum lai uh e. Ei, referee te ciah kei e, Mangpi hiam. Oh, referee vaipa, kalapa maw, kician peuh mai. Referee te ciah sawm a yang ciah nai lo. Kikum mengmeng uh le khua zing mai bak. Star lam ten complain le lau lo dia. Mei a tang thei na mangpi a pak sung. A tang hi ci, khua zing mahmah kin ci. Ni hong tum na lo pia. Kipan memeng vo le. Thangah lua kisa i zun khong suak gop tai. Mi bei ka sak le ua lamah tam lai peuh mai, Zomi ten sui kik dia cih le kik ong pai kik nei nai ta uh e. Kikum kik lai pak uh e, langlam ten complain bawl zel ahih cianga. Mangpi tawh dawk leleu phot nung ei. He, bawlung lah kipan thei nai kei in. Hello. Live kha teng dawk phot nung ei. Ka tangval neih sun teu ei. Tun kipan ni ta. Rorel in va harsat ve aw. Eng a ti liak tak nge. Zomi te le Zotung te ciang tun ya hi Zomi te ka bi te zo le Chin Star te. Star maw lun mai Kimpu. 20 vei khong na mek lai le. Sui nai lo hia, Chin Star lamte nong complain lai, ca kikum lai uh e. Lai song kilawm. Ani wa kiziau le ma. Ngau kinap le bel le teng ba ma. Ka khut kham dan. Na kham bak yo lai. Thei lo maw, bang danin a suisak uh tam, full time a suisak ding maw, koi dana kikumkum lai ve. Man maw lawm. Nai lo. A bang dia complain. Zomi teng kihta pian uh hi inteh. Hello. Tun Chin Star te hi le leu, buai le leu pen. Oh, dena sui te. Amau tun ni ko sui nawn lo le, ni bo kisak ziau in na, Chin Star te pen direct a final kha ziau ciang. Oh. Oh. Le leu ciang. Gen lo le bang hang ci. A hang pen tuna amau te gel kisuisak nawn kei uh ai le disqualify sak le pen. Chin Star te pen direct a final kah ding in a, tua final kah nuam ahih ciang ua tun Chin Star te na, bang le na suisak nawn loh sau pen na khawsak suak ding uh hi ci Chin Star lam panin a complain leuleu, tua hang a tun kum leuleu dan hi. Chin Star te hi leuleu tun a buaina. Bei maw? Khat om lai maw? Lawmnu ciah ta maw? Khat lei ngai ma. Kem nawn lo, bei ta. Mang pai hi a, ka ciah ta ding tia. Bei ta hin ta. Ye, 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 ye. Bang hang? Chin Star te complain lo ma ta. Chin Star te complain lo. Tua e phakal lua lo ma. Gen o. Ni than bang maw? Kaka ei, gen ze lo. Na pawi, na pawi te ui cin te. Bei ta hi lo maw? Bei ta. Khat tek kihawm e. Khan vet lo ni le. Sui ding le sui lo ding kician nai kei. Ha? Ha? Ti bang. Bang. Qualify yo le le ni wa. Disqualify yo vo. Apa ni wa? Disqualify le. Chin Star te direct. Buai buai a. Zo lo. Ben pai di. Koi a e? Koi a ma ma? Pai o, a chang pai o maw. Nang sumang lo maw? Ha? Sumang lo maw? Nang kuan nang tu ni sang a. Na nu maw na pa? Na nun. Hai tong do na. Hai tong do maw. Hai tong. Hai tong. Hai e. Penalty suisak zo, sa me. Mi nga, mi nga penalty sui zo ding maw. Ina amau lam pan a keeper pau red card ngah sai te a keeper thei nawn lo ding. Ayo tan zo, zo tan le le le. Bai, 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 bai. Sum mana ya, tuang hala. Hai. Bai. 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 First goal uh om lo lai lai, mi 10 bang si zo. Aman siang bang pen. Pom pa nei pa ko. Pom pa nei pa ko. Kei khut kham hi a no him noi sak siau maw. Penalty vat ding ci ei tun penalty vat di. Mi nga, mi nga. Mi nga, mi khat. Vat kek kek ni. B team maw, B team. Mi 10 a sui nawn lo in penalty a sui tai maw. Weight kikhel zel dia. Tam peuhmah maw, kei ta le ni kei maw dan te maw. A kisam sa dong maw la. Stand khong kisam hi maw. Tua e Mangpi a khut kham lo di ka ci. Mamu, yang penalty sui mo lo mo pai hi ve. Penalty sui lo mo pai hi ve. Live kician lo ei a. Pen ciang a kipat taktak te Mangpi in ong len in cei. Tuna khut kham phot ai ciam a. Gen hak taktak vai ma tawh pasal pipi. A papite uh lungduai ding zawzaw teng phunphun mai uh ei cianga. Langlamte Matu lama kungpangte, kungpangpa red card ngah khin ahih cianga pa ding deih nawn lo e rih. Mah. Tua pen a langlamte nong complain mong bawl kik leuleu. Tua e numei sia sang. Tulai pasalte numei sia sang, numei sia zaw lai uh cia hiah. Hiah dena mi bangzah tum kha e. Interview na nei pak ni. A thum cin li lak. Kinawh dih vua le kiciah thei kei. A thu a lap. Mangpi. Bang dan e ci uh e gen lo le. Penalty sui ding ci, suisak, penalty sui zosak sawm in a, ahi hanga, dena red card a ngah a kipal pau pen, pasak lo ding ci uh pen, amau in pasak nuam veve, tua hanga kipal vai a kikhum leuleu va. A kipal pa pen red card a ngah khin maw. Lutsak kik sawm uh ih cianga. Lutsak kik sawm uh ih lo in lutsak kik nuam uh in a tua teng a kizadah hi ve aw. Sintom lua gilo lo mahmah sam e ve dena a masa a kilai gawp lai vua zong pen. Ei lamte a lu a dek khawng pan a kipat pan en leu cin live masa maw. A dek khawng pan na beng ziauziau e. Tun bang ciang tung. Interview bo. iPhone 17 Pro Max. A neite bel amah a mel hoih zaw. Bang ci uh hiam? Mizo pau un gen un ci. A lung a kim kei le khawl ziau le wei wei ci lo maw? Zomi te kom lai lo hi maw? Pau li om lo maw le? Zomi FCA te kilo e, zing ciang kisun di. Tua lian e. Pa. Tua e red card ngah khin a kimawl kik sawm cih pen i thei lo e. A dong khial uh zong red card kimawl sak. Amau mi kimawl kimawl maw le. Mi kimawl kimawl maw le amau. A kimawl le amau mi sawm. A kimawl le. Mi sawm sungah zong nong pang kau kingah nawn lo. Red card maw le. A gei a zai, a gei a zai di maw? A gei a va zai o ci. Zai cio, zai cio. Nidang i tuah sa hi. Ong mun lum den te nidang zong. A tuah dan. A pau bel kiza zo kei ei lawmte. Ball lamten, amau lamte zahtak. Thuduh mahmah uh e, langlamte. Kum sima ei mite pen ong lang pan ngeingai mawk uh e ve. Kum bangzah kizom a le a khatna i lak pen kum li kizom a khatna kila ta i cia maw? Tuate bel B te, A te zing ciang maw? Zomi FC A te zing ciang maw, tuni a te B te. Tua e. Kilai leng zong ei miten zo le lim cia kitam zaw in maw. Kim Kim, ka khedap, ka khedap lak pak, a mai lamah va en pak di. A mai lamah va zaih pak di. Ka khedap lak pak. ဒီနေရာမှာ တခြား community ဖလမ်းနဲ့ ဟားခါး ဒီလိုဖြစ်နေ ကျမ ပြန်ဆော်ခိုင်းတာပဲ။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ ကျမတို့ရဲ့ အနှစ်သာရကို friendly match ဖြစ်နေလို့။ အဲ့တော့ ဒီလိုလုပ်ပြန်လဲ ခင်ဗျားတို့ မကြိုက်ဘူး၊ ဟိုလိုလုပ်ပြန်လဲ ခင်ဗျားတို့ မကြိုက်ဘူးဆိုတော့ နော်။ ကျမလည်း ဘာမှမလုပ်ချင်တော့ဘူး။ အဲ့တော့ ဒီလိုလုပ်ပြန်တော့ ဟိုဘက်က complain တက်မယ်၊ ဒီဘက်က complain တက်တယ်၊ ဟိုကတက်လိုက် ဒီကတက်လိုက်။ အဲ့တော့ ခင်ဗျားတို့အားလုံးမှာရှိတာ jealousy ပဲ။ ဟိုတယောက် jealousy ဝင်လိုက်၊ ဒီတယောက်ကို jealousy ဝင်လိုက်။ အဲ့တော့ ကျမ ဘာမှလုပ်လို့မရဘူး။ လုပ်လို့မရတဲ့အတွက် အကောင်းဆုံး decision က နောက်ထပ်လာမယ့် မနက်ဖြန်ကနေစပြီး နှစ်ရက်ကျန်တယ်၊ နှစ်ရက်ကို cancel လိုက်။ ပြီးပြီ။ Ei lam kung pang pen keeper pa hi ei. Tangval lai. Tangval lai ei nungakte. Nungakte, mi 168 pana kua teng nei vo. Nungak kua teng na comment dih vo. Mel hoih mahmah ei. Single lai. He zong tangval lai. Zong lai. Hey. Meichia ang mai in, in phun peih lutuk a maw, in phun ciat lutuk a. Sui nawn lo ding ci dan deuh. Zong a lim lim in ang kici bang in. Hello. Zong. Live ka ni kan kisai jel ve wa. Ka hau san lo ta un la lo. क्या हुआ भैया? अच्छा। हाँ, Facebook से लाइव है। हाँ, हाँ। वायरल कर रहे हो हमें। Tanong. Tawldam zaw peuh ve mate. Khuagual, bang cia. Hiah langlamte gilote hi. Kimawl ding maw, kimawl lo ding, kikumkum lai uh e. Tangval lai, zong lai. Khol la di ci maw? Zomi Buicim captain. Inter Sport over. Bang cia, khol di maw? Tua bang om thei mawk di maw le? Ama thu a khen, ama thu a khawlsak thei lo pi kum sima kinei ve. Ke nai vet ke. Hong khem zo kei un cei, Chin ten khem buang lo e, amau khem sam lo di. A khem sa un om kei nung e. A uate kisui khin uh maw le Chin Star te. Hi. Aw. Aw. Aw, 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 aw. Amau lai hamphat dih ve maw, tua ang complain uh ei ve maw. Mawk peuhmah. वो बोलना चाहिए, जिसको मैंने डिसीजन बना लिया, अब तुम लोग मत करो। अगर वो Tua e, khawl suih nawn lo dia ci le lut man lak kik kul lo dia mah taw. Lut man la ciah kik ziau vo ci ei comment. Saite sum ding ai ve, hua tengah sai a dip a om zihziah amau. GST pe kha lai uh ve. CRC te maw. Tua e. Kikum kum, kikum kum. Pasal vive hi napi in phun ciak lo mawk uh ve. Ama botte, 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 bo. Kician lo lua uh ve maw. Penalty sin ti la suisak ding. Ut kei ua le compare le. Ama no a lel ci ziau ding. He. Tua a song pi a khentat ding uh khentat ngam lo uh ve. Tua hi lian mai. Ut lo, ut lo zaw zaw. Ama song phiat ding ina. He. Ama song phiat ding ina. A ut lo team penpen kisak ziau ding. He, a ut lo penpen a lel hi ziau. Tua ci uh leng pang ding uh hi ve, na kisui ziau hi ve. Sui lo thei lo. Tua ding ve man hi ngam lo tua dan. Tawpna meidawi uh hi mai lo deuh maw. Bawlung a keeper pa uh ciah khin maw. A keeper pa uh ciah khin maw. Dena red card, red card mu pen. Kingak dimdem lai kuamah ei mite a tamzaw ciah nai kei mataw. Ai kual la la ya. Tai. Ka pas khai khuai, khai khuai bang le. La la mawk a heh bang kinkin. Hi te bel B team te hi a. Zomi B team te hi maw. A team te om lai. A team te zing ciang maw. Disqualify you de, mani lo. Gen ve nang gen pi ve, gen phei ve. Live khah lai ngei, ong khawl nai kei pak ua maw. Vaipa. Vaipa video ka la lo kang. An inkhel leh dawn mi? Enga tinge khel dawn lo an ti leh thin a. Chu lawm tawp mai se hei, a thim dawn lawm tiraw. Ma buai thlak ve. Kimawl kik ding ci ei leh. Kimawl kik leleu ing ci ei. Hih bek kuah puansan silhpa hi a makaite uh a phun hat mahmah. A in khel le zon ni. He, Matute hi. A ciangciang ah ko tum taktak un kikumkum phot ung e. Ki fan kha ngei. Fan lo. Hello. Tua dan a ki live hi lo in a maw, kisuih kik ding ci-a a gen uh cianga live, a ki live kik ahi ve. Khumah ve. အားလုံး အားလုံး ဒီနေ့ ဒီလောက်ပါပဲ။ ပြန်ကြမယ်။ အိမ်ပြန်ကြမယ်။ ဒီနေ့က ဒီလောက်ပါပဲ။ ခုနက ပြန်ကြမယ်။ ဘိုင် အားလုံး ပြန်ကြရအောင်။ ဒီနေ့ အားလုံး ပြန်ကြရအောင်။ Security က ဒီမှာ ခဏနေခဲ့ပေးပါ။ ကျန်တဲ့လူတွေ ကုန်တဲ့အထိ ကျွန်တော်တို့ စောင့်ရအောင်နော်။ အားလုံး ပြန်ကြရအောင်။ အားလုံး ပြန်ကြရအောင်။ ဟမ် ဘာဖြစ်လို့ ဒီခါ ချစ်ချစ်ကစားရဆို စက်ကို ဒီကောင် ကျန်နေပေါ့။ ကျန်နေ အားလုံး ဒီမှာ ကျန်လို့ပဲ ပြလာတော့ Tua numei pen CRC a president nu hi e. Sum teng la kik saya, na ne mang ziau. Nungak hoih tam mah e. Hih beubau bel nungak kisam kei e. Puai piat, puai piat tai. Hoihsak khon nia ka khut kham lua kisuih tuak nawn kei, a kiciah ding hi tai. Ci ni ei le zing ciang, zing ciang a dingte muh nop in cei, zing ciang en kik ni aw. Nungakte na ciah mang ta uh e. Ai, hia nih om teltul lai nungak. Ong kisui kik uh le muh nop phekphek ding hi ven. A yang a suite hehpih huai dei. Malamah nungak tawm cik om lai. Hia Nu Thoi. Lau ke. Hia ta. Hia pasal lui. Bang e? Ha? Puai piat ta, ciah thei ta ci. Nungak teng la ko ci ven. Ken tua i veng. iPhone 17 Pro Max. Hasan teng khong kidawksak lo maw? Sen nei sawm ta. Ka muk keu lo ta. Ciah, ciah la kiciah thei tek lo lian dan maw le. Siang veve maw, 17 Pro. Hi maw. Nungak teng kimeiset pak vo le nungak mel mu nuam ci. Nungak kikaikhawm ni hi teng. Nungak vive ei hi tiltulte. La siam. Nungak bek hi lo la siam uh hi lai ei. Nungak va zong ning aw. Kisui nawn lo dih teh, tangvalte a dih nungak va zonsak dih ning e. Ehe, nungai hi lo maw? Nungai hi kem i te. Tangvalte nungakte ong ensak in ci. Te zong nungak hi ei. Delhi nungak mel hoih ka neih sun teng uh hi e. Nungak zonsak un ci, nungak. Nungak vive hi. Hia bel Pa Thoi. Pa Soi hi, Pa Soi. iPhone 17 zong kisai, I Thang Vang a mel hoih i tuam luai ve aw, en di ve ua, tukum pa lo maw? E ti ma maw? Putek ta. Nungak teng ciah ta e. Ci phot ni aw le lawmte, nitak pha, zing pha, sun pha vo le maw, zing ciang live kik nge ne sak zel vo. Lungdam mahmah ei le.